koostöönäitusteni jõudsime läbi selle, et ma töötan seeriate põhiselt, ehk siis näitusi teen seeriate põhiselt. Plaan oli küll teha skulptuuri meediumit puudutav töö seeria, aga korona tulemusena aastal 2020 plaanid muutusid ja tuli hoopis koostööseeria, millest esimese ma tegin Keiu Virroga koos ja peale seda hakkasime tegema näituseid Katrin Piilega. Ja tänaseks oleme siis kolm erinevat näitust teinud ja viimase avame õige pea Tartus. Esimene meie näitus oli eelmisel aastal Rüki galeriis, kus mina lähtusin siis Ardi teostest. Teine näitus oli meil, mida me näitasime kaks korda, Pärnu kunstnikumajas ja siis Hobusepea galeriis Tallinnas, kus me siis proovisime teha 50-50 näitust, et kus autorlus siis lahtub või jääb mulle, et tegemist olekski nagu ühe autoriga. Ja nüüd siin Tartu kunstimajas, et ring täis saaks, siis lähtus siin art minu teostest ja minu maaliseeriast. See näitus minu jaoks on selles suhtes täiesti teist laadi ülesehitusega, et varasemalt oma näituste ja ka ühiste näituste puhul on näitused on narratiivi kesksed, ehk siis mingisugust lugu jutustavad, siis antud näitusel sellist narratiivi, mis kindlalt lugu jutustaks, tegelikult ei ole, ehk siis mäng käib sellise meediumi siseste mängud ümber ja kuna siis minu teosed tõukuvad otseselt Katrin Piile maalidest maali praktikast, siis ma olen tema teoseid vaadelnud, analüüsin neid ja siis üritanud neid maalikeskseid mänge ümberdaste skulptuuri keelde ja tulemus on selline, nagu ta on näitusel näha. Ja kuna tegemist on meie viimase näitusega, siis me olemegi proovinud, et siin suures saalis tekib siis sümbioos ja kõrvalruumide, siis üks ruum on siis Ardi oma ja teine ruum on minu oma, mis siis vihjab ka meie siis tuleviku projektidele, mis siis saavad olema eraldi seisvad. Ning seda aru saama kindlasti siis toetab seintel olev video kahelt ekraanilt, kus me siis varjudena koos kõnnime ja siis läheme eri suundades. Et kui nüüd rääkida sellest, et kuhu siis eri suunda minemine on, siis mina kindlasti üritan nüüd lõpuks jõuda töötemaatilise seeria juurde. Et see skulptuuri puudutav tööde seeria või näituste seeria kindlasti siis näitab seda osa skulptuurist, mis jääb vaatajatele üldjuhul varjatuks. Ehk siis tavaliselt, kui ma mingisuguseid traditsioonilisi töövõtteid kasutades skulptuurel on siis 2/3 töökäigus tekkivast materjalist ei jõua kunagi vaatajateni, sest tegemist on negatiivvormide, karkasside ja igasuguste muude abi elementidega. Aga olles isiknäitusi teinud tänaseks 12 aastat ja neid oma tööprotsesse kõrvalt vaadates, mulle ikkagi tihti peale tundub, et see varjatuks jääv pool selles visuaalis on kunsti vahel rohkem kui lõpp-produktis, mis näituse saali jõuab. Ehk siis tulevikus on plaan näidata sellist skulptuuri tootmise laia plaani. Et mul endale nagu tundub see päris kummaline, et me ikkagi alati, et see maaliseeri alguspunkt on siis värvipaletti, maalid, mis ma tegin fragmenti värvipaletist. Ja siis samas ma jõun nagu alati ringiga tagasi selle, nii et mul on ikkagi plaanis teha ära kolmas näitus abstraktne hüperreaalsus, mis mul on siia ma ninge peal. Et jah, ma jõun alati selle värvipaletti nii tagasi.